So, thank you very much. Good morning. Sister, bye. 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 Hello, hello. Hello, so we are leaving. What is the name of this place? Mawryngknang. Mawryngknang. So we are leaving Mawryngknang, and actually tri junction and very nice place. So we'll visit again, but right now we have to go for a far distance. So it is more far, 35 kilometers with Shillong. So we'll start our walking for destination of Shillong. Hingke haino hai, chwng kaham, chwng tabuk chini je kwbangma bo, chini je logorok sisa baya khuna baksa thui tongbai khuna ba sisa phano ready wngnai khuna. Ekheno jora logwi thangkha. Good morning, Albert. Good morning. Jora logwi thangkha. Hingke jora logwi thangma bagwi chwng tabuk chwng walking start khai rwkha. Hingke naidi borokni nok rogo bahai khe beautiful, beautiful, bahai khe naithok naithok khe khum rok borok sajak tong. Mo borokni phiyokjak ha ta. Hingke Khasi Jaintia Garo boni ichha moto kor tongwi mano. Hingke, good morning, Aji. Tei yang naidi. Wow, wow, wow. Ekdom naithok. Borok boxer rok tilaijak iko. Bilko. Boxer, boxer. Nuhurjakliya. Norok phai ang khe jara tei bad baki logorok phai ang khe borok boxer ma twi sinai. Kosto khe bwskang jora on bagwi kisa dakti phailaidi. Hai ang khe boxer rok twi ma tongbai kha. Sal kwchang kaham na ble? Yes, brother. So, yang naidi. Buphang omo, nini omo ta pine, pine buphang rok. So, Aw, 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 aji. Full support, sir, nono. Actually, support to ano ya, Tiprasa no se support khaina nango chwng. Actually, ang hai neta rokno support khaima se chini je ideology, chini je naharmung, Tiprasa ni naharmung, abono se support ma khainai. Neta thangnai phainai. Subodh brother kaisa kok ma sanai. Neta thangnai phainai, rajniti thangnai phainai, dol kwtal achainai komornai, phiyaba dopha tei jati kwthang tongna nangnai se. Chini Tipra dopha tei jati kwthang tongna nangnai, abo se important. So, ang kwthang tongthwng kwrwithwng, ang hai neta achaithwng achaiyathwng, rajnitik dol kwtal achaithwng achaiyathwng, kwbangma neta kwtal kwtal achaithwng achaiyathwng, komorthwng, borok kwbangma thwinai achainai joto kisu wngnai, kintu Tiprasa jati kwthang tongna nangnai, Tiprasani ha kwthang tongna nangnai, Tiprasani bobishyot, future, chini je dophani je future, chini je future generation abo kwthang tongna nangnai. Hambai Joysri, God bless to you, same to you. Good morning. So, phaidi bwswk agok laiman nailigana. Views bo naidi norok kisa o area ni. Naidi ekdom clean, neat and clean. Tei naithothok. Tei kiko bwskango chwrai rok thanglai tong. Humo barjak, cherry blossom de saimaya. Color. Good morning. Dara bo jaga o lai tabok. Tabok chwng lai Moriangknang. Moriangknang o chwng tabok. Moriang Kneng. O jagani mung hwnkha khe. Thank you. Moriang Kneng, hambai. Hwnkhe boni pore Rihu Tripura, God bless you. God bless to you. Same to you. Same to you. Hey, yes. Thank you. Truck driver. O phung naigadi. Yes. Bro Jisayo Koimoi. Tiprasa dopha long live. Yes, Tiprasa dopha long live. Of course, Tiprasa dopha long live. Of course, Tipraha long live. Of course, Tiprasa and Tipraha will win one day. So, ani yak rwya sa jora teng live khaino. Rihu Tripura, I love you. I love you too. I love you too, Rihu. I love you too, all Tiprasa. Ang party ni kaisa naithokjak kha. Naigana. Hello, hello, hello. Kharka bo kirjagwi siniya ba. Hello, khublai. Khublai. Good morning. Chwrai rok laijak. Oh, norok nespeti buphang no nukha nukya saimaya. Ei komo nespeti buphang. Teisa gana twi. Mo khosai rigala tupi. Tupi khoroksa cap khosai rigadi. Omo nespati buphang, nespati. Nespati buphang. Omo bo nespati buphang. Meghalaya bo district o sogwikha. Khasi Hill District. Khasi Hill District o sogwijak chwng tabuk. Actually, o area ni bumung tabuk mung swlaijak, o para ni bumung tamo naidi. Pomla Higher. Pomla Higher so saimaya omo kamini bumung de Pomla Higher. Phiar Pomla Higher. Hingke iko lama gana gana khum bwswk naithotok khe tong. Khum, khum. Khum. Gana o tlang phunuk gana. Khum tam khum hinsi tamno. Tam khum hin namo. Naithotok. Naithotok. Khum. Flowers, flowers, flowers. Wow, wow. So, naithotok. Morning, Dara, good morning. Elson Meska, good morning. Boni yang nok bo naithotok naidi. Nok rok mane bwsa phano naithok khe tang hai se. So, borok himlai tongo, live khelai tongo. So, nok rok belai naithotok. O, tei kaisa khum. Tei kaisa khum ang mas chagwi phunuk sinai naithok hai se. Omo khe nini walking footpath, iko omo khum no naidi. Omo kintu naturally de achai kha, na khe bahai khe achai kha saimaya. Norok guess khai di, oro jara Meghalaya tongnai rok natural de achai kha no tamo. Good morning. Good morning. Good morning, Sopon, Sopon Nuatia. Good morning. Good morning. Ei, omo khum bo naithok. Good morning. Omo nok khub naithok, obo nok. Naidi, omo ang phunugwi maliya kaham khe. Khum. Provinsa. Provinsa. Illegal migrants go back. Of course, illegal migrants go back. And Tiprasa Accord bo daktino central government khaina wngthong, Tiprasa ni emotions no wansogwi. Ahai khe strong ni se khe strong movement chwng ma khainai se. Laibuma swinai jat movement chwng ma khainai. Tobo chwng komorwi thangya, kwmawi thangya, kwthang tongna bagwi. Chini hano narwkna bagwi choba khaino ma thangnai. Salsa chwng jotono ha to yakarwi ma thangnai. Salsa chwng jotono ha yakarwi ma thangnai. Chwng ma thwinai. Phiyaba ha yakarwi kwlangna swkang sabo buphuru ma yakarnai sai maya. Phiyaba ha yakarwi kwlangna swkang omo hai ha swnamwi kwlangna nangnai. Je ha-o chini phainai generation langma kaham tei phiyokjak ha-o langma naimanai jat. Hambai, hinkhe omo naiphigardi. O nok bo khub naithothok. Haiya de? Belai naithothok khe nok bwsa tei phano tangkha borok. Iko omo khum. Khum, hinkhe omo tree bo naithothok no ekdom. Mane Christmas tree hima hai. Haiphano omo natural se wngna o jaga o khe. Hinkhe kisa khum to kotor no. Omo bo naithoka. Omo bo naithoka. Hi ko nespeti buphang. Nespeti hingkha khe oro maximum thaio no mano, joto nogo nespeti buphang mano. Hingkha omo khe wa bwsa jat. Wa bwsa jat. Ajoy Kumar Murasing. Ajoy, khatang kha nono nukya dwkha. Mo nok bo naidi bwswk naithothok. Ekdom naithothok. Chwrai rok borok phataro nongkhorwi nahar baikha. Tamjani kha hinwi. Khasi chwrai rok. Eke. Hingkha khe iko yang bo. So, borok ni borok teibo kwsrang. Maximum chini Tiprasa rok teisa kwsrang no nango. Boni borok maximum no kwsrang. Chwrai khonai okra chakra joto no pal no samung khailai se. Chwng hwnkha khe ta jolai bai di takhuk rok, chwng hwnkha khe maximum time no cha dogano dialogue rwui chwng din par khaio. Na dophani bagwi choba khaio, na nukhungni bagwi samung khailaio. Dialogue rwui bini kaham hamya ekhreklai lainai cha dogano tas thwnglainai chwng par khaio. Mo culture no chwng kisa ma swlainai. Ahai khe dopha yogwi bo yoglak. Amoni bagwi chwng porisromi mangnai, chwng tangkrak mangnai, samung tangkrak, chubalaikrak, tei thansa, tei keboni kebo hamya salaiya karinai. Chwng sob somoi chini kaisa practice chini Tiprasa dophao. Sabno sabo bahai khe hamya salaiman. Bangla kogo tongo, "Olos mostisko soitanir buddhi." Olos mostisko soitanir buddhi hinwi kaisa Bangla o kok tong hai se. Je seler rokni hingkha khe soitanni buddhi mang bokhorogo phai pho hamya mang uansuk phai se. Amo khe chwng number one dopha yokna hingkhe kwsrang mangnai. Chini Tiprasa rok je cha dogano tas thwnglaima rok, time pass khailaima rok, hingkha khe tas thwnglainai cha nwnglai, gobrwinai time pass khainai, bahai khe buini gossip, ungkologo buini hamya salaima rok, ei bo abtwi se, ei bo irai se hinwi hamya salaima rok, omo society o reflect wngo, aboni reflection wngkha chini leadership o aboni reflection wngo, jemon chini Sir Radha Charan Song hai. Borok bo hamya ma sao seler ni bagwi. Buino buino. Mo naidi khum. Natural, ekdom natural omo hwnkhe. Phiyokjak ha hwnmani, phiyokjak ha hwnkhe yoksajak ha hwnkhe naithokma pho si juda hai se. Chini ha bo phiyokjak hwnkhe teibo naithok khamung. Chini ha bo yoksajak hwnkha hwnkhe chini yaphao hwnkha hwnkhe Dombur Lake rok, Kormoti, ang to Gomoti hinya, Kormoti sino, Kormoti teibo naithok khamung. Chini Dolai twisa, Dului twisa teibo naithok khamung. Chini Athromura, Bormura, Sakangtang, Hatai Kotor, teibo naithothok wngkha mung. So, holong bo naidi. Boroni nok kintu holong mangsi boroni amchaio. Holong, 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 holong. Mui kaijaknai thai rok belai kom. Phiyaba mui thaijaknai kom phano borokno chabaiya nungbaiya. Ageo ang khnamani belai bigra tongmani pho borok 30 years swkang. Ekdom chini o Bichondro Mono, Killa, o Tiprasa kami rok hai tongmani, phiyaba tabuk nai naidi ko lama kinar phano ekdom himjaknai ni himjaknai juda khe rijak. Chini oro khe o rang rok biyang thangbai kubuni dophani bohogo. Kisa misa rohorma to neta rok si kulukya. Hingkha hingke kubuni dophani bohogo. Tei kaisa interesting fact. Chini hao Tiprasa rok per year, per annum, 10,000 crore ni above tax rwo. Chips paidi, thok paidi, som paidi, moso paidi, kerosene paidi, kolom paidi, khata paidi, bike kadi, scooty kadi, gari kadi, thok paidi, petrol paidi, diesel paidi, jesa manwi phano paidi, jeswk bigra phano paidi, jeswk gwnang phano paidi, it paidi, cement paidi, joto jagano tax tongo. SGST, CGST, Central GST, tei State GST. 9 9 khe 18 taka, sotkora o 18 taka ni bisingo 9 taka, sotkora o 9 taka state government lango, sotkora o 9 taka central government lango. Chini sinai nuknai buddhijibi rok hoito wansugwi naidi. ADC ni GST hinwi kunu kwrwi. ADC GST, ADC tax hinwi to tong kwrwi. Bebak no Tiprasa rok central tei state no tax maro. O tax ni rang chini development, chwngno naikani khainani, chini security, chini amchaino unnoti khaina bagwi rwo. Hisab khai naimani bigra theke bigra poribar ekdom bikha bichanai phano bosoro 1 lakh le khoros tongo tamoni dino. 1 lakh o khoros khaikha hwnkha khe 18,000 bobo tax ma rwo haisi. Hwnkhe wansugwi naidi chini borok rok 10,000 crores plus yearly tax rwo. State government no 5,000, 5,000 central government no. Aboni bade chini amchaini mineral resources, gas, nanati amo haini theke bo royalty mano haisi. Kintu Tiprasani bagwi o rang 10,000, 15,000 crores Tiprasani kolom twini rang. Chini rang je chwng central tei state no chwng rwmani, chwngno develop khaidi, naikani khaidi, unnoti khaidi, chubadi hinwi nai, chwngno basokdi hinwi nai, chini culture, chini education, joto kisu no naikoldi hinwi. Na naikoljak, naikoljakya. Rang kisa kisa ni bagwi ma kaplaio, ma sanlaio. Kulukya khe rohorjago, walai rwjago Tiprasa Tiprasa no. O walai lai no kubul lai tong haisi. Karon nangmani chini naikolna bagwi chwng 10,000 crores se tax rwi tongo. 10,000 crores ni jaga se 500 crores bai se norok chalai di nunglai di hinwi rwkha hwnkhe amo suda se tei koyek jona baniya swnamwi pai wngkha khe, bahai khe Tiprasa rok chwng sanai, bahai khe Tiprasa rok yok sanai, bahai khe Tiprasa youths rok develop wngnai, omo wansokjaknai kok. Hwnkhe ahai hinwi chwng khasiya khe samung tangya chaya khe tongna bo kok ya, kintu chwng samung ma tangnai, hard working ma khainai, hard working ma khainai. Hwnkhe oro jaga naidi chini khasi brother, khublai brother, khublai. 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 थोड़ा इधर देखिए, टाटा बोलिए। Khublai. Borok naidi, phung ai siri siri. आप लोग काम में जा रहे हैं ना सब लोग? सुबह सुबह। Going to work ना? Going to work. Samungo thanglai borok naidi. Asugwi tongya phung ai siri siri. So, wansukdi takhurok. Mogodam kaijak iko ha kaham sengya. Kuno rokom oro ha pathor gra kintu kicha phano sujukma hwnkhe mogodam phano kaio. Chini oro khe chwng gobor laio, aswk laio, time pass khlaio, jaga brum brum kwlai tong haisi. Muithai phano chwng kai mano. Joto kisu buini upor depend wngkhe wnglak. Mo street bo khub naithothok. Nok chikinsa phano bono naithok naithok khe tang haisi. Chikon wngthwng, neat and clean and naithok. So bwswk jora agok man nailaigana. Ei ko yang turning. Malkhung de phainai de. Borok ei ko phung ai khengkhe no. Truck bai amo bai samung. Samung tango chwng street ni tola o himwi tongkhana. Street twi walking street twi chwng ma himnai. Hello, hello. Chwrai rok ri sui tongo boro. Hwnkhe supply bo phai tongo. Chwng saka tei street twi ma himsinai, amo himjaknai hinwi swnamwi rijak. Chini Tiprasa amchaio to lama malkhung manna se wansugwi maya. Yathekni himna bagwi extra to kubuni dopharokni amchai capture khaijak amchai Agartala Udaipur ya badai wansugwi maya. So omo Tiprasa ni amchai tamo expect khaimya tabuk. Hambai. Ha. Nespeti haini hai nespeti. Gana tei ang norno nespeti buphang phun phunuk sinai. Nespeti buphang. Buphang bo hai. Goyam bo tongo. Iko. Nespeti buphang. Apple buphang, apple, apple. Tatal ta sadi. Nespati buphang omono. Nespati. Apple buphang hai. Iko bwthai. Nespati, nespati. Bwthai, bwthai. Bangma lama lama hai. Bwthai. Omono chwng ekdom morok morok rwima pai tamo khe boni nogo nogo se. Oro khe. Omo to store se kheno baksa. Nespati buphang, iko bwskango tei nespati buphang. Tei kaisa kok ang sana muchungo. Lukurok leader wngnani hwnkha khe kaisa manwi, leader wngna hwnkha khe kaisa manwi chwng uansuk nango. Leader means paijama kurta kanwi nai, neta dress kanwi nai, bason rwi koyek jona borokno hamya sakha hwnkhe mono leader ya se. Leader ba dophano twi dulna hwnkha khe belai responsibility gwnangna nango. Gari driver khoroksa passenger 10-12 jona ni responsibility mano. Driver ni mistake bai 10-12 jona derawi mano. Pilot khoroksa ni deramung bai pura plane crash wngwi mano. Doctor khoroksa ni deramung bai chaya je rwngya khe jodi doctor khaikha hwnkhe, doctor nini doctor mo wngwi mano, mane rugi thwi mano hai se. Khublei uncle. Hwnkhe hwnkhe obo khum kisa phunukgana. Hwnkhe derawi mano engineer kaisa samung thik khe tangya. Hwnkhe hwnkhe nini bridge bai mano, pul bai mano. Phiya ba leader khoroksa jodi chaya rwngya siya, butua ba chukya borok jodi leader wngkha khe dophano twi tharnai wngkha khe pura dopha, o dopha o joto jon borok tongnai jotono crash wngwi mano ba derawi mano, lama korowi mano tei ma bugiwi mano. Jemon chini dopha o swkang leadership khainai rok puila o kubuni dopha rokno burung burung khe dawi supungwi rwnai rok mistake khai khna. O mistake ni karone tini chini ha o chwng minority wng thangkha, majority buini dopha wngkha, majority buini dophano tabuk bebak chini ha o capture. Hwnkhe leadership haino ereng ereng haino chongwi rwlai khe chwng chukya. Jesano phano chehera naithokjak hwnkhe eba kheba Che Guevara wngthung. So leader wngna hwnkha khe bidwan wngna nangnai, sinai nuknai wngna nangnai. Ta uansuk di je jekunu rwngya siya chukya bo leadership twi dulnai wngwi nai bo haino. So bidwan wngna nango. Netaji Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh, Fidel Castro, Fidel Castro, boni pore Mahatma Gandhi. Hingke so Bhagat Singh wngthung, obo wngthung, joto Fidel Castro, Che Guevara, jotono kaisa bidwan bekti se, sinai nuknai, history porinai, so neta wala dress, chashma laga ke bhasan. So leader wngna hwnkha khe dophano twi dulna khe sinai nuknai tei chapnai wngna nangnai. Kwrwng sinai nuknai se thwibo mano, janbo rwi mano hai se. Jiska sapna sirf kursi tak hai. Jeni uansukmung ideology sudu kursi jora se, seat jora se, seat ni pore bini tei uansukmung pai thang hai se. So aboni bagwi no maximum leader siya chukya no chwng rwkha khe achukthai ni pore tei boni uansukthai kwrwi wng thang hai se. Achukthai jora se bini uansukthai, achukthai ni pore dophani bagwi bini kuno uansukmung kwrwi wng thang. So achukthai jora ya, achukthai no siri swnamwi dophani bagwi choba khaina bagwi achukthai no siri swnamwi seng hulna jora swnam, seng hulnani phan mothorwi sengni jora nangkha khe baithang twiwi choba khaimanai jat, phan swnamnani bagwi tiyar wngnai jat, amo sinai nuknai uansuknai rwng khaiman hai se. Karon siya nukya uansukya rok sudu matro kwthang tongsak jolma jolsa tongthok sano se saimano. Thwi thangma pore nijini bwsa bwtwi bongso bwswk khe bugino, abono borok uansukya. So as a human being, as a 184 bosongni Tiprasa, chwng nogo achugwi tongna kokya. Siring siring chini bwsa bwtwino chwng hamjago hinwi bukhuk bai sao. Bwsa bwtwini bagwi rang ajeo, nok tango, chugo chukya phano gwnang bigra jotono. Phiyaba a nogo nini bwsa bwtwi tong de mano, omo bo uansukna nango. Tini chini bagwi chini purbo purusrok Udaipur Agartala kaham kaham thai hamo phonwi kwlangkha, pukhri chogwi kwlangkha Udaipuro, Omor Sagor, Omorpur. Nini obo se chini hamo phonjak se chini bumung se tongkho tak phano. Chwng Kakrabon rogo, Sabrum rogo, amono se chwng yakarwi tini buk ma khailiya. Tini chwng chini purbo purusrok chini bagwi uansuk langmani. Nini nok chikonte chini Tiprasa jati dopha nangya hinwi aguli o tangmani. Kami o chikonte nwng nok tangmani. Ani bwsano mono ajai kwlangni hinmani. A nok chikonte segwi najakmani. A nok chikonte buini yapha sokmani abo kuno boro bepar ya, kuno boro bepar ya. Abono uansuk di takhuk tei bukhukrok. So bwsa bwtwino hamjak khe dophano hamjak di. Dophano hamjak kha hwnkha khe choba khainani, tei choba khainairokno chubanani, tei choba khainairokno borom rwnani, tei choba khainairokno loge rwnani. Kuno din tabo ta kiri di, tabo ta lachi di. So hambai, Jai Hind, Tiprasa eklok thung, Bubagra tei 184 jona rajarok ni bongsorok ayuk lok thung. Tei chini ha salsa kubui kubui ni mohai phiyokjak ha chwngsa naithothok wng si thung. Tiprasa eklok thung, hambai. Yak kisa rwai kha, yak kisa rwai kha, live ma mwthak sinai. Hambai.